An event that was supposed to be a one-off, but at your request is now in its third year, attracting an estimated 10,000 attendees since its inception in 2022. Ako Ararau has become one of the key events on the Māori calendar, a leading Māori education summit set up to inspire the inspirers. We going pai y'all Haere ana kia kitea te taiao Takahi ana te whenua Ka takarure ake i konei ko te kaupapa ia o Ako Ararau 2025 i tēnei tau e kīia ana he rongoā te reo. E piki ki ngā rangi ki tū, tū mai y'all Conscious not to apo but it's time for kai y'all E rere ana, ha, a me he hau Three rama on my power bank so yeah I'm like let's He go nui ngā kaupapa, he nui ngā whānau kei mua i te aroaro. Hei aha? Hei whāngai i ō tātou wairua, hei whāngai i ō tātou mauri. Nā ā rātou whakahekenga tōtā, nā ā rātou whakapaunga werawera, anei, e reo Māori nei, anei e māturuturu iho ana te reo Māori i ōku ngutu, a ōku mātua, a ōku kaumātua. Nā reira, āe, ka whakaaro, he whakaaro roa engari ka kī ake au mō tēnei wā ko rātou kē te rongoa, ko ahau noa te hua o ā rātou mahi. He rongoā te reo, e mea ana koe. E mea ana koe. Ka whānau mai te pōtiki, ā, nāku anō ana huruhuru i toro ki te ahi i a ia tamariki ana. He rongoā te reo, nē. Whakahikahika i te ahi i ahau Make me wanna go Whitiki e hoa mā we going up now Hei aha mā tātou ngā whakaaro o te crowd Kaua mā tātou te hupeke ki Ahakoa te muri aha, Me tapuae tahi te maintaining the course. We hōkai te Mana motuhake for me is also controlling what I can control, changing the landscape of what I can influence, because I know eventually ka huri mai te iwi. But we can't wait for them. We just carry on and eventually ka taka te kapa. Koe anō e te iwi, ā, ka nui te mihi, ka nui hoki te aroha, kei konei a Tupuora hei pononga mā koutou. Kotahi te karanga, kāre e tawhiti. Koinā te kotahitanga, kaua anake i roto i te pakanga, engari i roto i te kimi oranga. In the words of your tupuna Peeni, Tā Himi Hēnare, Kua roa tō tātou haerenga kia kore e haere tonu. We have come so far To not go further, so lesh go. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa.